Lakha sirkep Amreng constituency APHLC committee pen patirpi ponsi arnisi apharman leadership training padopon. Bangso ahut leaders turn vision into ideas and ideas into action pathepi en ponsi kedamtang Chiti niphai 14 arni Jirikindeng Auditorium Hall along arnisi apharman leadership training padoponlo. Lakha sirkep Amreng constituency committee amaiphu Lovelin Hanse kacharipon amei along Central Committee pen kongchunbang Sarkiri Rongphar, Law Secretary Samson Teron, Sarsing Bey, Kursing Timung, Baithalangso LAC maiphu Bikram Hanse atum chetongdun rinti. Labangso amei along Traditional Village Council kosonsi Karbi Anglong arlo keseng nangjima, labangso aputhak Law Secretary Samson Teron pen than pachinipon. Neliphan isi question nang-arjupon dolo dak, TVDC aputhak Traditional Village Development Council. Lasi labangso Traditional Village Development Council labangke ilitum ingchaplo pulo tangte Sixth Schedule ateng pen kalidet. Paragraph 3, 1 E F G ateng pen kalidet. Athema ilitum Karbi angthek pedover nangji pulo tangte ilitum alam pensi chi-ir nangji. Lake law along ta pulo, lapen aron along ke specific jongdak nangji. Jongdak de non Traditional Village Development Council puke, hula panchayat ta Traditional Development Village Council hula ke. Kebe keche atumlo bang ningkan 2000 aphrangsi bang haladak ka-establish. Baithalangso LA amaiphu Bikram Hanse penta Karbi Anglong along ke-ongdung arat atum kopi apotsi longle patta kelongledet ma laso aputhak langdamlo pulote KAAC CEM Tuliram Ronghang amatsi Karbi arat aphan longle patta pihaihe. La CEM mate MA Amarsing Tisso along lakh pho sose alongle patta kehang atum aphan longle patta amatsi pithekthelang puta ningjeponthu. Kangtung keloma pati ilitum matha. Lasi leader jongsi ke-exercise thekthe abang pulote lake ilitum rat atum ke jat pachun un-elo. Lasi kemesen a-leader aphan itum elect thek nangji, ingvai thek nangji, rat atum ning chepaningding pen puthot itum kemesen a-leader khei aphan karjap hai abang, khei alongle aphan alangli karjap pi hai abang, lahai aphan itum lang nangkok. Lahelo nelitum pachini. Non amat ke ilitum longle patta neli amat ta longle. Alang nangtum rat atum an lake longle chokali. Nelitum leader atum an ta longle patta kelongle an si. People lo. Isi haihedet. Ako la pi haihe pu komatlo kaningje pu. CEM Tuliram Ronghang chai mati kaningje. Longle patta kopi Karbi Anglong arat. Ke masi kaningjelo, Land and Revenue EM, non ke MP lo, seta EM dobomlang, Amarsing Tisso, alangli along mati 5 lakh sose longle patta kehang application, alang along dolo, la 5 lakh sose application ta non dolo. Mei along APHLC Amreng CC along klembang Borsing Ronghang lapen Birti Killingpi asopo Marson Ronghang kesolok. Non Dimapur CIHSR Referral Hospital alongsi se chelangbom. Laso ajok se kachelang along APHLC Amreng constituency arat atum ta ning keme pen tangka chirungsi keso kachelangji aphan kerap pajirdun. Non kevangji MLA election ahut abangke Amreng constituency abangke APHLC atum haivekpo. Lapen 2027 aningkan ahut abangke KAAC along kachariji abangke APHLC asong atumsi chariponpo pusi Sarkiri Rongphar pen ningjepon. Jirikindeng Auditorium Hall along ilitum Amreng constituency atum pen dak leadership training leman ponlo, lapen laso leadership training a-theme ke lahelo, leaders atum a-vision, ideas lapen laso action. Laso aphuthak si pini dak nelitum chingki than ponlo, lapen ke dak Amreng constituency arlo PS Booth Committee arlo President Secretary pen chenglok, dak youth atum do, women atum do, lapen dak advisor atum do, kethe keding atum an chingrum pen pini dak itum leadership training en ponlo, lapen itum la seki en ponlo, lapen chethan chimun ponlo. Non ephrang kevangjilang arni Amreng constituency along ilitum APHLC pen kosonsi saideng ponji ma, kosonsi pangtang ponji ma, labangso alam athai chethan chimun ponlo. Lapen Amreng constituency arlo kedamtang a-election tin sitame a-vote abangke kamlo. Kedamtang MAC election ahut abangke 6000 sose longlo, lapen non abangke nearly 9000 di, 8000 sose, 8000 plus an a-vote itum long ponlo. Lapen non kevangjilang MLA election pen abangke ilitum Amreng constituency abangke itum APHLC chepahai ponvekpo. Lapen upcoming 2027 council election abangke dak abangke BJP ta kalilo, Congress ta kalilo, APHLC si dak hai ponpo. Lahelo lapen itum kam klemji aphan chesik dinglo. News report, KTV News.